Dab neeg piv txwv rau Hmoob lub neej. Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj ntsib nej nyob rau hnub no los yog hmo no, kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg yuav los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke rau saum huab saum cua saum no. Thaum ub muaj ob niam txiv nyob rau ib lub zos. Ob niam txiv ntawd nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, tab sis mas vim yog lub neej txom nyem, tus txiv thiaj tau hais rau tus niam hais tias yuav ua li cas nkawd lub neej thiaj li muaj. Xav tas li ntawd tus txiv xav mus xav los thiaj li tau xav hais tias yuav tsum tau mus khwv nyiaj, tsis pom qab ua dab tsi ces tuaj mus ua zog. Yog li ntawd, tus txiv thiaj li tau tuaj mus nrhiav zog ua, hais rau tus niam hais tias kom tus niam nyob los ua siab ntev tos tus txiv yuav rov los, thiab kom txhob ua siab coob txhob ua siab dub rau tus txiv. Tus niam los hais rau tus txiv hais tias kom tus txiv uas yog tus ncaim mus lawm los kom ncaim mus lawm los ua lub siab ncaj, txhob ua siab nkhaus, txhob mus tham hluas nkauj. Yog li no ob niag tau tham lus ruaj lus khov, tus txiv thiaj li tau taug kev tawm tuaj mus nrhiav zog ua. Tus txiv tuaj mus noog zog noog thiab noog, tuaj mus tau 20 hnub ke uas yog tuaj mus txog ntawm ib tug laus pav uas muaj nyiaj kawg nkaus li. Yog li no tus txiv thiaj li tau tuaj noog hauj lwm ntawm tus laus pav no hais tias nws puas txais neeg ua hauj lwm. Yog li tus laus pav thiaj tau teb rau tus txiv ntawd hais tias nws tab tom xav tau ib tug neeg los nrog nws hauj lwm thiab. Yog li ntawd, yog hais tias tus tub hluas ntawd los yog hais tias tus txiv ntawd nws ho xav ua hauj lwm no ces kom nrog tus laus pav ntawd ua hauj lwm, uas yog cab nees rau tus laus pav ntawd thauj khoom muag rau ub rau no. Yog li no, nws kuj tau ua hauj lwm rau tus laus pav ntawd. Thaum nws nyuam qhuav pib ua, nws hais rau tus laus pav ntawd hais tias nws yuav ua hauj lwm rau tus laus pav ntawd li 5 xyoos, tab sis mas kom tus laus pav ntawd nws khaws cov nyiaj uas yog tus txiv no nws cov nyiaj mus ua zog ntawd khaws ib hlis xam ib hlis thiab ib hlis kom khaws tau 5 xyoos ntawd tseg rau nws. Yog nws ua tau 5 xyoos ntawd ces nws ua tau txaus li cas los mam li hais tus laus pav ib zaug muab xwb, vim yog nws tsis txawj khaws nyiaj thiab tsis muaj chaw cia nyiaj. Yog li no, nws thiaj li tau ua zog rau tus laus pav no ua thiab ua hnub dhau hmo, hli mus dhau xyoo. Yog li ntawd lub sij hawm dhau los mus tau 5 xyoos, tus txiv no nws thiaj hais rau tus laus pav hais tias hnub no uas yog txog rau txwm lub xyoo uas hais lawm, ces nws yuav rov qab los mus tsev es hais tus laus pav, saib tus laus pav hais li cas, saib tus laus pav muab nyiaj rau nws nqa los lawm saib ua li cas. Yog li no thaum no tus laus pav thiaj hais rau tus txiv uas tuaj mus ua zog no hais tias koj tuaj nrog kuv nyob tau 5 xyoos tab sis mas hnub no kuv yuav hais li no rau koj, koj qhov nyiaj ces li cas los kuv yeej yuav muab rau koj, koj ua hauj lwm rau kuv lawm ces li cas los kuv yeej yuav muab rau koj, tab sis kuv hais ib los li no rau koj, hnub no kuv yuav muab ob lo lus noog noog rau koj hais tias, ib, saib koj yeem yuav kuv peb lo lus ntuas koj mus ua neeb, ho ob, saib koj yeem yuav qhov nyiaj kuv muab rau koj, los saib ob qho no saib koj yeem xaiv qhov twg. Yog li no, thaum tus txiv hnov li no lawm, nws thiaj li rov hais rau tus laus pav hais tias, yog li cia kuv mus xav tso, tag kis kuv mam li rov tuaj teb rau koj. Tus laus pav hais tias, ua li los tau kawg, kuv hais los tsis tseev kom koj teb hnub no los yog tam sim no, koj coj mus xav, txawm tsawg hnub kuj xij, peb plaub hnub los kuj xij, koj mam li rov tuaj teb rau kuv. Ua li ntawd tus txiv thiaj li rov tau los xav ib hmos kaj ntug plaws. Tus txiv thiaj li rov tau mus teb tus laus pav hais tias, kav liam, tsis ua cas, tus txiv lam yuav peb lo lus uas tus laus pav ntawd ntuas rau tus txiv xwb, ho tus txiv ntawd qhov nyiaj uas ua tau 5 xyoos ces kav liam. Yog li no thaum tus laus pav hnov li no tus laus pav thiaj li rov qab hais rau hais tias, koj twb xav zoo lawm los? No ua rau tus txiv tsev uas mus ua zog ntawd nws nres kiag ib pliag, nws thiaj hais tias, kuv xav zoo lawm. Yog li no thaum no tus laus pav ntsia nws raws tsis tau ntseeg siab pes tsawg, tus laus pav thiaj hais tias, ua li no kuv saib koj los koj tseem ua xyem xyav xwb, yog li no kuv muab sij hawm rau koj rov mus xav ib hmos tag kis koj mam li rov qab tuaj teb kuv nawb. Yog li no ob niag tham li no xwb tus txiv tsev uas mus ua zog no nws thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Thaum no nws los nyob xav ib hmos kaj ntug plaws thiab nws thiaj li rov tau mus teb tus laus pav hais tias, ua li nag hmo ntawd kuv yuav li nag hmo ntawd xwb, kuv yeem yuav koj peb lo lus uas koj ntuas rau kuv mus ua neej xwb, kuv qhov nyiaj ces kav liam. Yog li no thaum tus laus pav ntsia hais tias tus tub hluas los yog tias tus txiv tsev ntawd nws teb tseeb lawm, tus laus pav thiaj li tau hais rau hais tias, koj twb xav zoo zoo lawm los? No nws hais tias, tus tub hluas ntawd tau teb rau hais tias, kuv twb xav zoo zoo lawm. Yog li no thaum no tus laus pav thiaj tau hais peb lo lus rau nws hais tias, lo lus ib kuv yuav hais rau koj mus ua neej, yog hais rau koj hais tias kom koj txhob ntseeg lwm tus neeg uas koj twb tsis tau paub ntsej muag dua, koj tsis tau nrog nyob ua ke ntau dua, koj txhob ntseeg nws lub siab tas tas thiab koj txhob ntseeg li nws hais. Lo lus thib ob kuv yuav hais rau koj, koj txhob xav paub xav pom ntau dhau thiaj li tsim ua rau phom sij rau koj lub neej tau na. Ho lo lus thib peb uas tus laus pav hais rau nws hais tias, koj txhob txiav txim siab ib leeg thiab thaum koj meem meem txom, koj npau taws koj txhob txiav txim siab ua tam sim ntawd. Txhob nqes tes ua yam ntawd, nws yuav ua rau koj tu siab mus tas ib sim neej. Yog li no thaum tus laus pav hais tas li no rau tus laus pav hais tias, tus tub, tag kis sawv ntxov koj rov tuaj ntawm no kuv yuav ntim peb pob su rau koj coj mus ua su taug kev nawb. Yog li no tus tub ntawd los yog tus txiv tsev ntawd nws thiaj rov qab tau los nyob ntawm chaw ua hauj lwm ntawd lawm. Ho tus laus pav los thiaj li rov tau mus ua hauj lwm toj txuas mus ntxiv lawm. Yog li no tag kis sawv ntxov ntawd tus tub hluas los yog tus txiv tsev no nws rov tuaj txog, nws thiaj hais tias yog li ntawd saib laus pav ntim mov rau nws ces ntim es nws yuav mus vim yog hais tias kev deb thiab. Yog li no tus laus pav thiaj li tau ntim peb pob mov rau nws thiab hais rau nws hais tias, me tub, kuv ntim peb pob mov no rau koj, ob pob uas me zog no ces cia rau koj coj mus tau noj taug kev, ho pob loj no ces cia koj mus txog rau koj cov niam tub koj mam li muab nthuav rau nej sawv daws noj xwb nawb. Yog koj yuav kuv peb lo lus uas kuv hais ntawd lawm ces kuv yuav tsis muab nyiaj rau koj. Yog li no thaum nws hnov li no nws thiaj li tau txais tus laus pav peb pob mov ntawd, thiaj li rov qab taug kev yuav rov los mus tsev. Thaum nws rov los mus tsev, muaj ib tug neeg tshiab uas nws tsis tau paub ntsej muag hais rau nws hais tias, koj yuav mus lawm qhov twg? Nws thiaj li tau qhia hais tias nws yuav rov mus puag tom lawv lub zos tod. Yog li ntawd tus tub hluas uas txawv ntsej muag ntawd thiaj tau noog hais tias, koj yuav mus qhov no lawm tod, koj yuav mus tsawg hnub ke? Nws hais tias, qhov no lawm tod ces qhov no rau peb lub zos ces yuav mus li 20 hnub ke. Yog li no thaum tus neeg txawv ntsej muag los yog tus tub hluas txawv ntsej muag ntawd thiaj li hais rau tus txiv tsev no hais tias, kuv paub ib txoj kev mas nws rawm mus sai dua li ntawd lawm thiab, mus qhov no rau tim nej lub zos ntawd tsuas yog mus 5 hnub ke xwb na. Yog li no thaum no tus txiv tsev ntawd thiaj xav hais tias yog li nws maj mus pom nws poj niam me nyuam dhau heev lawm, ces cia nws mus txoj kev uas mus 5 hnub ke ntawd. Thaum tus tub hluas uas txawv ntsej muag no qhia tas li no, nws tus tub hluas txawv ntsej muag no raws los rau tom qub qab uas tus txiv tsev no los lawm. Yog li no ob txoj kev ntawd tus txiv tsev no thiaj li mus taug raws li tus tub hluas ntawd hais. Thaum nws pib taug mus tsis tau deb heev, nws thiaj xav lawm hais tias tus laus pav tau hais rau nws hais tias kom xob ntseeg lwm tus neeg uas txawv ntsej muag tej lus hais. Yog li no nws xav xav nws thiaj li rov qab tau thim los taug txoj kev qub uas nws mus ntawd. Mus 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 txoj kev qub ntawd los txog ib lub tsev so. Thaum nws los txog lub tsev so ntawd tsaus ntuj lawm thiab nws thiaj li tau los so ntawm lub tsev so ntawd uas yog nws muaj me ntsis nyiaj uas yog tus laus pav muab rau nws los tau noj ncauj taug kev thiab. Yog li no thaum nws los txog ntawm lub tsev so ntawd nws thiaj li los so ntawd ib hmos, nws thiaj li los pw ntawd. Thaum nws pw txog ib tag hmo ua cas hnov ib lub suab qw qw nraum zoov kom nws qheb qhov rooj, es tus ntawd yuav los nrog nws tham. Yog li no nws thiaj li sawv tsees yuav mus qheb lub qhov rooj. Thaum nws mus txog ntua ntawm lub qhov rooj nws yuav luag qheb xwb, nws thiaj li xav txog tus laus pav lo lus ntuas thib ob uas hais tias kom yus xob xav paub xav pom yam uas yus twb tsis paub hais tias yuav zoo li cas, kom yus xob xav paub xav pom dhau hwv lawm yuav ua rau phom sij rau yus lub neej. Yog li no nws thiaj li rov qab tau thim los pw zoo zoo. Tus sab nraud nws txawm qw npaum li cas hu npaum li cas los nws tsis sawv mus li lawm. Tus txiv tsev no yeej tsis quav ntsej txog hais tias yuav ua li cas, nws txawm qw sab nraud hais tias muaj li ub li no no los tus txiv tsev no nws yeej tsis quav ntsej txog li lawm, nws pw ib hmos kaj ntug plaws. Yog li no tag kis sawv ntxov ntawd nws thiaj li tau sawv mus lam rau tus caub khoom tsev uas nws los so no hais tias, tag kis no kuv yuav rov mus tsev lawm, yog li ntawd kuv los lam rau koj es kuv yuav mus tsev. Yog li no tus caub khoom tsev so ntawd thiaj li tau hais rau nws hais tias, nag hmo koj tsis hnov neeg qw los yog ua cas koj ho tsis sawv los qheb qhov rooj no? Tus tub hluas no los yog tus txiv tsev no thiaj tau teb rau hais tias, o, nag hmo kuv hnov kawg los mas, nag hmo twb los qw qw kom qheb qhov rooj no kawg, tab sis mas kuv tsaug zog dhau lawm ces kuv thiaj li tsis sawv los qheb qhov rooj xwb es ua cas muaj dab tsi no? Tus txiv tsev caub khoom lub tsev so no thiaj tau hais tias, zoo kawg, tag nrho nag hmo pab nag hmo los pw rau ntawm lub tsev no, koj ib leeg yog tus ua tau zoo tshaj plaws lawm. Vim hais tias nag hmo muaj ib tug neeg vwm nyob rau hauv peb zos no, nws tuaj qw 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 nraum zoov ua kom lawv xav paub xav pom thiab kom lawv tawm tuaj saib tawm tuaj qheb nws qhov rooj. Txhua txhua tus uas nws tuaj hu ntawd tawm tuaj nws muab tua pov tseg tag huv si lawm. Tsuas yog muaj koj tib leeg uas nag hmo qw li ntawd koj thiaj tsis tawm tuaj koj thiaj dim nkaus nkaus xwb. Yog li ntawd koj yog tus ua tau zoo tshaj plaws lawm. Yog li no thaum no nws thiaj li mas ras txog tus laus pav lo lus hais tias kom xob xav paub xav pom, zoo qhov uas nws hnov tus laus pav lo lus xub qhia rau nws ua ntej lawm thiaj ua rau nws ceev faj txog thiab faj txog hais tias phom sij nws thiaj li tsis tawm mus. Yog xob yog li ntawd ces ntshe nws twb tuag rau nag hmo lawm. Yog li no nws thiaj li rov tau taug kev los mus. Thaum nws taug kev los mus los los txog ntawm lawv lub zos, thaum nws los txog twb tsaus ntuj zuag lawm. Yog li no thaum nws los txog, nws xav hais tias nws yuav maj mam mus ua kom tus poj niam zoo zoo siab, maj mam mus kom tus poj niam xob paub tos nco tshwm plaws kom tus poj niam thiaj li zoo siab xwb. Yog li no thaum nws los txog ntawm lub tsev, nws los txog sab nraum tsev sab nraud uas yog lub tsev muaj theem ntaiv nce rau saum tsev lawm, nws los txog ntawm tus taw ntaiv ua cas nws saib ho muaj ob sab khau loj loj ho muaj ib sab khau me me nyob rau ntawd. Yog li no thaum no nws thiaj xav hais tias nws maj mam mus xauj soj puas yog nws tus poj niam deev hluas nraug lawm. Yog li no thaum nws nce los txog rau saum tsev saum no maj mam qheb qhov rooj maj mam mus xauj. Yog li ntawd thaum nws mus xauj saum lub txaj ua cas pom ob tug neeg laus uas pw rau saum lub txaj thiab twb muaj ib tug me nyuam me me pw rau ntawm ib sab lawm. Nws thiaj xav lawm hais tias ua cas twb cog lus tas twb hais tas ruaj thiab khov npaum li no, nws mus los nws twb tsis ua siab phem rau tus poj niam li, ua cas tus poj niam yuav ua siab phem ua luaj li, es yuav mus deev hluas nraug twb muaj tej tug me nyuam loj tag npaum li no li lawm. Thaum nws mus, tus poj niam twb tsis tau muaj me nyuam, twb tsis muaj me nyuam, Es ua cas nws rov los xwb tab sis muaj tej tug me nyuam loj tag npaum li no lawm? Yog li no nws thiaj li tau mus hauv lub tsev ua mov, nws mus nqa tau ib rab maum tws loj loj los txog. Nws tab tom yuav yaws pam yuav muab tua no, nws ho xav txog tus laus pav lo lus tau hais rau, qhia rau nws hais tias, lo lus thib peb uas hais rau nws hais tias kom nws xob txiav txim siab ib leeg thiab xob txiav txim siab thaum nws meem meem txom, xob ua tej yam tsis yog rau thaum nws meem meem txom. Yog li no nws thiaj li xav hais tias kav liam, tsis tua poj niam deev hluas nraug lawm los xij. Cia nws mus pw nraum zoov tos tag kis sawv ntxov tus poj niam sawv los es nws mam li lam tus poj niam xwb ces nws yuav rov mus. Yog li no nws thiaj li tau rov mus pw sab nraum tsev sab nraud uas yog nqes rau hauv tus taw ntaiv nyob rau hauv. Tag kis sawv ntxov ntawd tus poj niam thiaj li tau sawv los, tus poj niam nqes ntaiv saud los txog hauv no ua cas pom tus txiv. Tus poj niam hais tias, Koj txiv, koj twb los lawm ua cas koj ho tsis qhia kuv paub li thiab ho tsis los pw hauv tsev? Tus txiv thiaj li hais rau tus niam hais tias, Koj niam, twb yog nag hmo kuv los pom nej nyob li ntawd, pw li ntawd es puas yog koj deev hluas nraug lawm? Wb twb cog lus tas lawm hais tias yuav tsis ua siab phem no ne, ua cas koj yuav ua siab phem luaj deev hluas nraug, muaj tej tug me nyuam twb loj tag npaum li ntawd lawm? Thaum no tus poj niam thiaj li hais rau nws tias, Koj txiv, koj txhob nkag siab yuam kev mas, tus ntawd yog niam tais xwb na, ho tus me nyuam ntawd yog wb tug hos no. Tus txiv los kuj tsis ntseeg li, tus poj niam thiaj li maj mam qhia hais tias, Thaum koj mus ntawd ces kuv twb muaj nws rau hauv plab lawm, ces koj mus ces koj rov los no nws twb muaj li 5 xyoos lawm, ho tus ntawd yog wb niam tais xwb no. Mam li tawm tuaj na has yog nws niam tais thiab yog nws tus me nyuam uas yog nws yug kiag. Yog li no nws mam nkag siab txog tus laus pav lo lus hais tias, txhob txiav txim siab ib leeg thaum uas yus meem meem txom, yuav ua rau yus tu siab tau. Yog li no nws thiaj li xav lawm hais tias cov laus pav cov lus uas tau hais los no yog tag nrho lawm. Yog li no tag kis sawv ntxov ntawd ces nws thiaj hais qhia tham txhua txhua yam uas tus laus pav tau hais rau nws rau tus poj niam, thiab tsis tas li ntawd nws tau muab pob mov loj loj ob pob ces nws noj tas lawm, tab sis tshuav pob mov loj loj uas tus laus pav hais tias kom nqa los txog es muab rau nws poj niam thiab lawv sawv daws noj no. Yog li no thaum no nws thiaj tau muab pob mov hais tias tus laus pav hais li ntawd ces muab nthuav rau lawv sawv daws noj, niam tais twb tuaj ntawd thiab ces muab nthuav rau lawv sawv daws noj. Yog li no thiaj li tau muab pob mov nthuav, ua cas thaum nthuav nws tsis yog mov lawm, nws ho yog tib co kub uas tus laus pav tau muab ntim cia ua pob mov rau tus tub hluas los yog tus txiv tsev no nqa los tau chiv peev huam yuaj ua neej xwb. Yog li no txoj dab neeg no nws los xaus li no lawm. Tus txiv tsev no nws lub neej thiaj li maj mam sawv maj mam zoo tuaj mus lawm vim yog nws ntseeg thiab mloog li tus laus pav cov lus ntuas. Yog li zaj dab neeg no qhia tau rau peb sawv daws hais tias kom peb sawv daws muaj xab tib twam caws hais tias peb yuav txiav txim siab ua ib yam dab tsi peb yuav tsum xav ua ntej tso mam li ua. Yog li hnub no kuv thiaj li tau muab zaj dab neeg no tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab ua kev kawm. Hais rau nej sawv daws cov uas tsis tau kos tiv tas los yog subscribe kuv tshooj no, nej pab mus kos tiv tas thiab subscribe los yog nias lub tswb rau kuv thiab. Yog nej ho nyiam no los nias tus ntiv tes uas tsa thiab. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws cov uas mloog los txog lub sij hawm thaum kawg no. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj los yog lwm daim clip video kuv yuav ua tom ntej no thiab. Ua tsaug ntau.